Samkar Family Planning Implant Project. Memba Ken Fairweather em i hairim wanpela meri, nem bilong en Wendy. Wendy kam long Karkar na helpim olgeta community health workers go raun long ailan na helpim wantaim family planning bilong ol. Wendy stap wantaim Middletons long Kaviak, but em wok long Miak Health Center. Na sapos yu laik sampela family planning assistance, yu ken go long dispela health center, na tim bilong em bai helpim yu na givim yu wanpela implant long asistim yu wantaim family planning. Dispela facility em klin na private. Gavman provaidim olgeta supplies, so em fri. Sapos yu laikim spesim pikinini bilong yu, yu ken kam long dispela health center na Wendy na tim bilong em bai helpim yu na givim yu dispela implant. Yu nidim 5 minutes tasol. Em gat wanpela kad em ken givim yu, na dispela kad gat olgeta kain information bilong dispela implant. Em ken givim yu sampela condoms tu. Em most important long spesim pikinini bilong yu. Nogut yu kisim wanpela, tupela, tripela, em klostu klostu tumas. Na mama ken kamap sik, o em ken dai. Sapos yu laik kisim wanpela implant, yu ken go long hap dispela wik. Em isi, na dispela health workers em olgeta gat training na em bai safe tu. Em ken kam long maket, o em ken kam long eni hap yu laik. Hia, Wendy wantaim tim bilong em givim wanpela implant long wanpela meri stap long Merengis. Em kam, spendim 5 minutes tasol, na em protektim na spesim pikinini bilong em long 5 years. Sapos yu gat sampela questions, yu ken kam tu na askim tim bilong ol, o askim meri em kisim dispela implant pinis. Planti meri long Karkar kisim dispela implant pinis na em olgeta amamas. So, sapos yu gat questions, yu ken go askim em na em bai tokim yu dispela implant gat wanem samting na em isi, na em kwik, na em safe. So, em bai helpim yu wantaim family planning bilong yu. Dispela tim also gat wanpela well baby clinic. Yu ken kisim bebi na weim, sekim wet bilong em, na em bai raitim long wanpela bebi buk, so yu ken skelim wet bilong em as em grow up na kamap bikpela. Community health workers also ken tokim yu bebi wet bilong yu em bikpela tumas, liklik tumas, o em ken advaisim yu olgeta kain samting yu nidim. Dispela tim also ken givim bebi bilong yu vaccinations na medicine em nidim. Em isi na kwik na em fri tu. So, dispela tim bai helpim yu wantaim lukautim bebi bilong yu. Olgeta babies nidim vaccinations, so kam na kisim em long hia. Planti meri bilong Merengis dispela wik kam long maket na go long dispela baby well clinic. Na olgeta pikinini bilong em amamas, na meri em amamas tu. So kam, sekim bebi bilong yu, na spesim bebi bilong yu, na dispela tim bai helpim yu, na lukautim olgeta lain long KRX. Now let's meet the team. Hello, nem bilong mi em Raymond. Mi help out long givim sut na medicine long pikinini long ol MCH. Dispela em i stap long scale section, weim ol pikinini bilong givim immunization long ol. Nem bilong mi em Tracy Paul. Mi wanpela community health worker bilong Miak Health Center. Miak Health Center. Mi wok wantaim klinik, well baby clinic. Mipela save go aut, skelim ol pikinini, givim ol immunization. Nem bilong mi Joanne, mi helpim Wendy olsem volunteer na mi go kisim nem bilong ol mama long putim implant long register buk. Nem bilong mi Martha Sawang, mi wok wantaim Miak Health Center na mi community health worker. But then mi interest long go raun wantaim Wendy long putim implant long han bilong ol mama. olsem family planning na mi wokabaut raun, mi pilim mi bai fit, mi inap long putim implant long han bilong ol mama. Dispela project em supported long Rotary International.